Nous trouvons que c'est une excellente initiative. Ça a permis la rencontre de tous les partenaires. Ça leur a permis aussi de travailler en synergie et en symbiose entre eux pour essayer de répondre à la problématique formation-emploi au niveau de la région de l'Oriental. Nous pensons faire de la région de l'Oriental un modèle qui pourrait être suivi par les autres régions. Jusqu'à présent, seules 2 régions sont concernées, c'est l'Oriental et Tanger, Tétouan et Hossima. Ce projet nous a permis de mettre en place une plateforme de concertation exemplaire avec tous les partenaires et il nous a donné aussi cette opportunité d'échange, d'information. Le projet Kafa'at al-Jami' a coïncidé aussi avec mon arrivée ici à Tanger. Donc ça a été l'occasion pour moi de rentrer au contact plus facilement avec les administrations membres du GTR. Donc on a pu tisser des relations assez spéciales, assez humaines. On a développé des échanges fructueux et très fluides. Le projet هذا كان كما نقولوا شعلة انطلاقة ديال واحد العمل جماعي مع الإخوان مع لي زاكتور ريجيونال نوتامون ديال لا فورماسيون بروفيسيونيل اللي من خلاله قمنا بواحد العدد من الاجتماعات وواحد العدد من دي زيشانج اللي كانوا صراحة كانوا مثمرين. L'objectif number one, c'était d'instaurer un mode de gouvernance pour apprendre à travailler ensemble, apprendre à coordonner ensemble pour avoir plus de visibilité sur le système de la formation professionnelle. La mise en place de cet organisme, de ce GTR, avait pour objectif justement de consolider les données, de consolider le travail que chaque partie faisait avant, tout à fait à part, et grâce justement à la mise en place de ce GTR, que les données, que les statistiques, que les plans d'action ont été justement tracés. بالنسبه لمجموعه العمل الجهويه الخاصه بالتكوين المهني بجهه الشمال فهي مجموعه قامت وادت واحد الدور جميل جدا ودور كبير على اساس انه اول تجربه كتكون على جهه طنجه تطوان الحسيمه للصعيد الوطني التجربه ديال مجموعه التفكير مجموعه العمل هذه عامين ونص كانت واحد العدد ديال التكوينات من طرف خبراء من طرف مكاتب دراسات اللي في المستوى الرفيع وكانت واحد الاستفاده اللي جميله جدا خلقت واحد الانسان الاداري اللي استفدنا من خلال برنامج كفاءة للجميع من خلال لي سيمينار اللي قمنا بهم وكنخص بالذكر ان السيمينار اللي تعطات الفرصه لجميع القطاعات المكونه انها تقدم راسها من خلال هذه كفاءة للجميع لان تحتنا الفرصه ان نديروا عده تكوينات ساعدتنا في العمل المهني ديالنا داخل المكاتب ولا داخل المراكز بطبيعه الحال كاين عده مواضيع كانت بناءه وكانت يعني عطات واحد الاضافه بالنسبه لنا حنا في هذه العمليه ديال التكوين المهني.